Morena, Jehova, ole fika la Morena, Jehova, ole fika la Morena, Jehova, ole fika la ole thata jang, Jehova, ole fika la ole thata jang, Jehova, ole fika la usiku kwa telo sami, Jehova, ole fika la usiku kwa telo sami, Jehova, ole fika la ole fika jamais, Jehova, ole fika la me, Jehova, ole fika la Morena, Jehova, ole fika la Morena, Jehova, ole fika la sikwa kwa telo sami, Jehova, ole fika la sikwa kwa telo sami, Jehova, ole fika la ole thata jang, Jehova, ole fika la sikwa kwa telo sami, Jehova, ole fika la ole thata jang, Jehova, ole fika la ole fika jamais, Jehova, ole fika jamais, Jehova, ole fika la Morena, Jehova, ole fika la sikwa kwa telo sami, Jehova, ole fika la Morena, Jehova, ole fika la ole thata jang. Seno sebaka sa baruti go hatsa. Father, we thank you for this morning. We thank you for your grace and your love and your outstanding love for us, Lord. Bless this faith in the name of Jesus as we Amen. Jaanong re tla kopa gore re opele ka masheta re ntse sepela seo re se opele ka masheta jaaka batlaebe re ha a isale ke se class Alempoza ya, que tarde que je soy.
kona me se e ke kgapollo mo go rona le jaaka gompieno re gatile mo go Psalm 23 o rudisa moya wa me. Now we are at a place of restoration where God decides to restore his creation, he restore his prime creation, which is man.
And then as we come here to a place of mourning, a place of pain, to openly declare our victory that we have received in the Lord Jesus Christ. We all are here standing by this grave to openly testify that the grave had power, the grave had sting, the grave had victory over us. But now, because the Lord Jesus came and took your place and my place, and died and was buried, on the third day he rose again. Now we can boldly say, "Oh death, where is your sting? Oh grave, where is your victory?" Because this is not death, I assure you. This is just the separation of the spirit and the body. Death is still ahead. Death is eternal separation of man with his creator, with God. That's the true death. But all of us here, we have the privilege of being restored. That's why Tafiti abuile jalo ke tla ke tlhakanya ka gore re dipuo dintsi ha bangwe ga re itse sekgowa bangwe ga re itse Setswana. Jaanong ke sone se utlweng Tafiti a re Jehova ke modisa wa me, ga nkitla ke tlhoka sepe. Modimo a re segwadi. Mme jaaka le modisana ere mo go Johane kgaola lesome re bona morena Jesu a tsena a re ke nna modisi o molemo o Tafite na bua ka ena. Tafite o ne a mpona mme a mpona ka setshwantsho, mme jaanong lona ga lo mpone setshwantsho, lo mpona difatlhego le bana. I am the good shepherd. I know my sheep, and my sheep knows me. My sheep hear my voice. They don't only hear my voice, they follow me. This is the time that God is restoring our soul, that we come to the fold of Christ and begin to be shepherded by his great word that never fails, that never dies. That's why he says, I am that living bread, that a man should eat it and not die but live forever. Your life is being restored. Your health is being restored. Your character is being restored. Your future, your destiny is being restored. This family as well is being restored. You are being strengthened by, as we are burying our daughter, we are burying our friend, our niece, our nephew, whatever you can call it, our cousin. The Lord is in the business of restoring every soul here that is affected. Ka jalo ke sone se eleng gore ha ka retla jana botlhoko bongwe le bongwe jo re bo sekereng re tlile go bofitlha ga re tswa ka bo ha re tswa fa re tla be re lebellang another chapter opening when now the sun is rising, the sun is set. It doesn't stay there forever. Sunset tells us there will be sunrise. And then all of us as will be turning our back on this day, going towards that day, we are looking at our sunset. And we are expecting a different walk. That the life that I lived then, it must be a better one that I'm living now. Because I'm a better person after burying my friend, after burying my brother, after burying my cousin, after burying my loved one. Now I am learned because my soul has been restored. And from now onwards, surely God's goodness, God's mercy will follow each and every one of us all the days of our life. Even the challenges that are still awaiting us this day, next week, next month, next year, and the years to come, we will face them with such boldness and with such wisdom and knowledge and understanding that the Lord has restored our soul.
that the Lord Jesus Christ is our real good shepherd. And if he shepherds us, we will never be lost for anything. Shall we bow our heads to pray? Rara ka ina le matla morna Jesu Kriste re a go leboga. Re go lebogela molki yo matla gotlhe le tsogo la gago le matla. Le go romela lefoko la gago mo go rona gore lefoko la gago le re tshidise. Le sa re tshidise fela lefoko la gago le re fodise. Le sa re fodise fela lefoko la gago le re swatole mo pitlaganong le nngwe e busula mo botshelong bo. Ra go leboga kgosi gore mo go wena jaaka re ingaparetse wena o le modisa wa rona re na le phenyo mo godimo ga di mo tsotlhe tse di busula. Ka jalo moliki wa matla botlhe re ba mele wo wa mokauleng wa rona ro ba ka tumelo o itse gore moliki wa matla botlhe re na le solofelo mo go wena ka leina le matla la morena Jesu Kriste. Amen. Me ana ka re tswela mo pelegotsong ya morena Jesu wa re ruta ka lefoko la modimo ka moapostole Paulo mo lekwalong la ba Thessalonica wa ntlha kgaolo ya bone ere ha o isimolla sentle go 14 go ya ko tlase ya re ba gaetso ga re ratelwa tlhopa go itse ga ga ba ba robala fa ya no botshelo ba motho bo boetse mo go Kriste ana le botsalano mo lo mo ga rena o na le experience ya relationship one way or the other. Wa itse gape gore ha relationship ya gago e le fake wa itse gore e fake ke la wena o itse gore na ke tsere mo relationship ke fake mo relationship e se gore motho o mongwe o fake mo amen. Ha o itse gore o genuine o legit wa itse gape gore no tota nna ke tsere mo relationship ye tota ka botlao. Hallelujah. Go ntse fela jalo ha o tsene mo Kriste mo relationship le Kriste o itse gore o genuine ga o fake wa itse la motho a ka re ba re ba go kaisisa gore hey o tsara no relax modimo a re segwa ano ha re le mo botsalano jo bontseng jana o itse tota gore nya nna botsalano jwa me le Kriste ke botsalano jo popota jwa motia ga ke fise mo relationship le ene wa itse gore skimi se sa ka se ga se fake re bangwe hela modimo a re segwa amen. Ke tla ke dirisa dilangwe tsa bagolo le bana ka gore re phuthegane ha re di tšhaba tse di ganwana ba bankutlwe ba matla tswa ba se nkutlwa mme a ne kwa tla mogolong wa bankutlwe modimo a re segwatse. Amen. So ke sone se gore ga re ratela tlhopa go itse gore ha re na le botsalano le Kriste botsalano jo bo popota wa itse gore ga go sepe se se ka tlase ga letsatsi se se ka go fenyana dikgwetlho di tlatla mme wena you are operating from the platform of victory. Modimo a re segwatse. Ka jalo ba ba robalang ba jana o le mo go Kriste o inetse o tshile le ene ka boammaruri o tshela le ene ka boammaruri yaanong ke se se re a itse yaanong re na le tsholofelo re na le kgomotso ka ba ba ntseng jalo. Amen. Jana nna le wena re santse re na le sebaka sa gore re ka baakanya ra bona gore re tsena mo botsalanong jo bo popota le Christ, a genuine true relationship with Christ. That one is alive, that is working, that is producing results, the results that remain and will be speaking for life. Even when you are not there, they will be speaking. Jaanong gore bagaetso hela jaaka Kriste ana tshidile a swa a phitlhwa a ba tsoga ba ba dumetseng mo go yene ba ba nang le kgolagano le Kristio le bona ba tla diragala ha o ka diragala gore pele ga Kriste a tla bobedi ba ba ka kgaogana moya wa kgaogana le metsi ga se re go hedile ka bona modimo a re segwatse there is still yet hope bagaetso yaanong ke sone se le gore re tshwantse re ikgothatse ka mafoko go itse gore mo ga se phelelo mo ke khoma ha o kwala composition ya ka nne ke rutwa ke ira standard 1 ko primary no gore re rutwa matshwao gore go na le phegelo mo ke phegelo hela ga se gore go hedile ba bangwe ba tshomi ba re aluta continue go santo go tla tswelela ga se gore go eme ga se full stop modimo a re segwatse ka jalo e re ya ka re fitlha ngwana wa rona tsala ya rona a rotlhe re ikgothatse ka mafokoa re nne le tsholofelo gore baswi ba ba swetseng mo go Kriste
ba tla tsoga. Ke batla go bua gore mosimo mo le mongwe wa go tsoga le ba sa tswela mo go Kriste. Ga se nna ke tlhophang gore ke mang yo o tswela mo go Kriste. Ebile ga se nna nka mang a le diteng ka mara ba gaetse yo o setse mo go Kriste. Eo ke kgang ya gago le morena Jesu. Ke ena a tla itseng gore a o setse mo go ene. Nna re tla itsela gore ne re tsena kereke le wena. Ne re itse gore no re rra Masheta moruti yo gore ha re re yana mo le mongwe a lena. Mme eo kgang eo ke ya ga Kriste le wena. Baswi ba ba swetseng mo go Kriste, it depends on your genuine of your relationship. Those who die in Christ will rise. Everyone will rise. Ba go swetseng mo Kriste ba go tsogela mo kgalelelong. Ba tsweledisa botshelo jo bo sa khutlo jo ne ntse ba botshela. Mme ba ba swetseng ko ntle ga Kriste ba tla tsogela mo ditlhonyong ba go tsweledisa botshelo jwa matlamisa ditlhong jo ne ntse ba botshela. E fedi ka jalo gore mongwe le mongwe a rona re amogetse thuto. Yaanong o se ka tlhoa o ntse a re botse gore moruti gore ga ke mo rata ka gore rata go bua jaana. Nna ke batla go buang jaana. Nna le botsalano jo bo tiileng jo bo berekang jo bo ungwang. Setlhare sengwe le sengwe se tshwanetse se ntshe maungo a sone. Mme re tla itse jalo ka maungo a setlhare sa gago gore go setlhare sefe. Mme a re dibidiana di dikala tsotlhe matlhare a teng a matala. Mme a re bona maungo a setsa a bodile tla bona gore mole ke namune, mole ke isuri namune, mole ke naji, mole ke apole. Modimo a re swatse. Ka jalo e re rotlha ka re tla be re fitlha jaana. Ke rata gore ga o na le sengwe se o itseng gore se ka go rontsha tlotlo ya go tlotliwa ke Modimo ka sebele mo bogosing ba gago gore wa amogele sete dio tsotlhe tse ile gore morena ga a di rate a re ha re katela ha o di katela o se ka ba tsamaya ka tsone a ke mahuha a ke go lenyatso a ke go lebela ba bang go tlase a ke eng kapa eng ke go sa rateleng ba bang botshelo o ipatlela o le nosi ke go sotla ba bangwe e re tshwantse ba promote ke tlong ka gore o koso o ntse ke tlong manka ke tla montsha gore ke mang mme go na le mongwe yo go godimo ga go yo go dibile le ena o tla go bontsha gore ke mang. Hallelujah. E re ha re fitlha jana a re fitlhe dio tsotlhe tse di maswe e re ha re tsoga we are stepping into the sunrise e be re tsana into a glorious new dawn. Di mars wa a re rapeleng jana go tswa go re tla be re tla go fitlha tla fa batsadi ha le go ba tla go latlhela bmu ba dire ha le go ba tla go latlhela dithunya ba dire ha ba sena gona ba hetsa re be re ntsha mealolo e jaanong re katela. Amen. Ke a tshepa gore rotlhe ha go tswa ha ba bangwe re a go tirong ha re batle gore tshwara lobaka le lelele Modimo a re segwatse mme le rona ba re katelang re tla dira ka mashetla o itse gore kana seo se jalang ke sone se o tla se roba. Modimo a re segwatse. Amen. Chance ke a bana ke ba ga ba te ba re se ba living fountain ke re ke a rone re ratang thata e se se la se me ke re ke a rone ditse we love you, Destiny Child. le heditse e tswalang ka bongwana ka le bang ka le tsela ka le tsamaye ka matsatsi le kwa ke batlo ka tshekela no ba a wela ba teng. Amen. Tsamaye ka matsatsi le re tla opela sefela se re baeti mo lefatsheng le lefatshe leno ga se la rona ditsala jaaka re tla be re tlela batsadi gore ba he re baeti mo lefatsheng lena re baeti mo lefatsheng lena re baeti mo lefatsheng lena re na le legae kwa legodimo re opele ka mashetla batsadi ka botswerere botshegetse bagolo
lefatsheng lena. Bontsha mealo.
Ambakate
wena Modimo Zote diezake wena Modimo revoca wena Amen. Yes, re tshware ka masheta. A re le baakanya kopo ya ga morutialo dikeledi ke gapilwe londi ke go itsema patsi mo moloi la one banda ta le ra le dithunya ga godimo ha dikeledi londi patsi mo le la one Inseng chorus ya ka ba chef. Le kamele ka ha. Le kamele ka ha. Malume
butswe ka di 22 March 2003 o tlhokafetse ka di 10 May 2024 o boloka jana ka di 14 May 2024 a moya ga gore ba le ka kabisa Ta ele jiso orikieme Fumpo sense la esiame Getele pele Muluki wata Que va por Ora gore tebogo e ne tshwantswa go dirwa kwa lapeng mme re tla e direla gone ga re tla tsenya gore lebogang go gone be baruti ba segogatsa segogatso ka Bakanuki Maseko Dumela batsadi yo ye mi hake baba mkhulu yene ke tla ipitsa baba mkhulu ka boraro jo wa ne bona ta go mpitsa so a ke na o bua ka re mse sa thaluse maina ke ye mi hake le baba mkhulu wa boraro jo le robetse nga me ala le nna sa tsa go bua le beke tsileng ke re ke itumela go le re mino ke mo mathateng a ke la rapara so re mototo ka lona re mototo ka molo mo ka banga go a kgone go gore le ba sa gona go gore ga ba tsise melaetsa ba romela lona ba le golola le go ditirong le go malwape gore nyatsa mo ema go tsa diyo le lokeng ke ra ka lo botsadi amen ke gone le moruti gore tsogwatso o mona tata bo Mona teta bona ma Tuma Jesu O mona teta Ruta ke Jesu Ke rapella ba balwalang ka boripana fela re be re neela moruti mpinyane gore direla tshegofatso amen jaanong a robedi hatlego tsa rona ka tsona le bothata bo bo kae ke bolwetsi ba mele kgotsa ke jwa tlhaloganyo kgotsa ke jwa moya kgotsa ke bolwetsi jwa kgwebo kgotsa ke bolwetsi jwa dithuto kgotsa ke bolwetsi jwa isago botshelo ba go tobekane mo nakong ya gompieno jaaka re gore re ne re le phitlho re hitlhilana dilo tseo tsotlhe le tsone re a di hitlha re tswege ka tsone re tswa ga ka tlhabo ya letsatsi le lešwa ya botshelo jo bošwa ya tsholofelo e ntšha ebile o tswa fa le wena o fodile mo moyeng o fodile mo tlhaloganyong o fodile mo meleng a robedi hatlha go tsa rona re rapela ra raka ina le maatla la morena Jesu Kristo wa Nazareta ra go leboga kgosi e maatla botlhe gonne wa re go bitse mme o tla ra araba o re supetse tse dikgolo tse di thata le tse ne re sa di itse o ile wa tlhodiwa ke modimo ka tsela e makatsang mme o ile wa tsamaya moleki wa motla o tletse ka mo boitshepo o fodisa o golola ba nne moleki wa motla botlhe ba tlhasetswe ke mewa e bosula mme ra re tsaya taolo kgatlhanong le mewa e bosula e tsisang malwetsi e tsisang ditomologano e tsisang tlhakatlhakano ra e bofa ka ina le maatla morena Jesu mme ra re mongwe le mongwe fana le mfano moleki wa motla a le ka tlase ga kgatelelo ya mmuso wa lefifi re phatlhalatsa lefifi ka leina le maatla morena Jesu mme re golla phodiso ya gago ya gore moleki wa motla botlhe a mongwe le mongwe a itemogele phodiso mo moyeng ya bone a mongwe le mongwe a itemogele phodiso mo tlhaloganyong ya bone a mongwe le mongwe a itemogele phodiso mo mebeleng a moleki wa motla botlhe fodisa dikgwebo fodisa moleki wa motla dithuto fodisa moleki wa motla botlhe malwapa fodisa moleki wa motla ditirisano mmogo ka leina le maatla la morena Jesu ha mmabana kwa gantse teng a ikgateletseng a emeletse di-altare tsa lefifi tse di buang bosula tse di dirang ditiro tse di maswe re a di folodisa ka ntlha ya altare ya madi a morena Jesu madi a buang tse dikgolo madi a buang tshiama madi a re fenyetsang ka leina le maatla la morena Jesu mme re tlhomamisa penyo ya rona gonne o buile gore re fentse mmaba le tse tsotlhe tsa mmaba ka madi a morena Jesu Kriste le ka lefoko la tshupo ya rona ebile re a supa ha gore re tsena mo letsatsing le lešwa re tsena mo botshelong jo bošwa re tsena mo karolong e ntšha e tletseng ka kgalalelo e tletseng ka tsholofelo mo mongwe le mongwe wa rona ke rapella moleki wa motla gotlhe pholo ya gago ya senela ruri e itekanetseng ka leina le maatla la morena wa rona Jesu Kriste amen a re tseng tshegofatso batsadi modimo ra leboga
ka gore tiro ya gompieno re kgonne mme re kgona ka mogao wa gago go tswa ko lapeng go tla go tsena ha wena moeteledipele wa rona ra go leboga borena Jesu Kriste ka gore sengwe re se kgonne ka gore lehoko la go la bua gore ga re tshepa mo go wena re tana bahenyi ka gore yalo re bafenyi a tshegofatso ya morena Jesu Kriste e ne le rona go tswa ha go tsena ko lapeng. Amen. Hallelujah. You are blessed. Betso jaaka re ne re bahile sebaka sa go tsenela pele ke ne ke kopa gore ba he sebaka sa gore ba ipaakanye ba tsene mo koleng ba re tswele pele ka le leboga.